Nyoe ka istilah sufi sesuai dengan kitab nyang tabeuet. Nyoe kitab nyoe kan keuringkasan daripada Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin nyan walaupun na cit geumeuceukeut bidang-bidang fikih dan tauhid, tapi yang pokok adalah tasawuf. Ya, salaka. Salaka meunyoe makna logat kan menempuh jalan. Ureuëng jak taloe jalan, salaka. Ubah jeuet keu istilah sufi, suluk. Ureuëng meuamal tarekat Naqsabandi, tujuan mendekatkan diri kepada Allah, mencari keridhaan Allah sesuai dengan moto, nyoe moto, kon moto, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Tujuan ibadat, meunyoe ureuëng sufi kon mita pahala, itanyoe mita pahala, nyoe ka le pahala peugah tatem peubuet. Meunyoe greungeue-greungeue nyan, saboh 10 brée, saboh 700 nyang ka yakin bacut. Jadi jiôh that nyang keu jih lôn peugah, sang ngon geuntot ureuëng nyan mantong mangat bée geuntot ureuëng nyan ngon geutanyoe. Maka hana mé takalon sagai, hana meupeue-peue lé ka sufi. Kon hal nyang mudah. Di ureuëng nyang ka tempuh jalur, salah satu jalur mendekatkan diri kepada Allah adalah tarekat Naqsabandi. Geutuléh hinan hanjeuet geutanyoe tamong tarekat, beramal dengan tarekat untuk mencapai keramat. Peue cit mencari keridhaan Allah. Meunyoe Allah ridha, dumpeue geubri. Lagée geutanyoe ngon aneuëk cit. Meunyoe aneuëk dipeuseunang até ayah, ka hana payah ipeugah, "Ayah, nyoe neubloe, nyoe neubloe, nyoe neubloe." Hana, sikana dalam konsep seorang ibu atau bapak terhadap aneuëk nyang peuseunang até ayah. Nyan ban nyang ék tapeugah geutanyoe. Sikureueng-kureueng ka tateupeue droe teuh jiôh ngon makam ureuëng nyan ka jeuet ilée. Bék ulok-ulok tanyoe ngon peue-peue kali sufi. Tapi aku jadi tanyoe, hana jeuet keu masalah cit. Kadang-kadang kita bahkan ibadah, harap diberi pahala oleh Allah, harap diberi ampun dosa, harap segala-gala, hana jeuet masalah cit, harap nyan. Han. Hana salah. Bicara makam. Makam cari pahala nyan geutanyoe. Bahkan meunyoe ubit bacut pahala geupeugah ka beu-o laju brée. Meunyoe rayeuk baru yakin makam ureuëng jih kon mencari keridhaan. Karena meunyoe Allah ridha, hana payah talakée peue nyang hajat geutanyoe, Allah geupeutrok. Fanaqulu, oleh karena raja na bandua boh keulompok, baik talibin ataupun salikin, kamoe kheun keutahui olehmu bahwa sungguh yang ditunggukan pada barang kemudiannya apabila adalah ianya muntadhar, yang ditunggu itu daripada sesuatu yang merasa pedih dengannya oleh hati, dinamakan akan khuf. Nyoe ka geumulai penjelasan satu persatu. Na peue nyang taharab ukeue? Nyang taharab ukeue nyan bahasa Arab geukheun al-muntadhar. Sesuatu yang dinanti, sesuatu yang ditunggu-tunggu, nyan óh watée keujadian eunteuk hana seunang, palak, peudeh até. Nyan geupeunan khuf. Dan apabila ada ianya yang ditunggu-tunggu itu sebahagian daripada barang yang merasa senang dengannya barang oleh até, dinamakan akan raja. Ék nan dilée berarti raja dan khuf kon hal nyang ka teujadi. Sesuatu yang akan terjadi. Meunyoe sesuatu yang akan terjadi nyan apabila terjadi peudeh até, sakét até, susah, hana seunang, geukheun khuf. Meunyoe sesuatu yang akan terjadi nyan merasa seunang até, geumbira, nyan geukheun raja. Faidzan, óh ka lagée nyan, masing-masing ka na ta'rif, definisi, ar-raja irtiyahul qalbi lintidhari ma huwa mahbubun. Bermula raja itu senang até untuk menunggu ma kejadian yang dianya kejadian itu dicintakan. Jadi, merasa senang até tapreh terjadi sesuatu yang galak, nyan geukheun raja. Walakin la budda wa ayyakuna lahu sababun, dan tetapi tidak boleh tidak bahwa ada baginya raja itu sebab. Jadi, untuk mencapai sesuatu yang taharap, yang merasa senang, na sebab, na melalui proses. Nyang bahasa inong melalui proses. Melalui proses nyan baru trok kepada musabab, yaitu sesuatu yang mahbub, yang sesuatu yang mahbub yang tapreh-preh nyan geukheun raja. Maka jika adalah sungguh berhasil kebanyakan sebabnya ma, maka terbenarlah nama raja di atasnya. Untuk mencapai raja, sesuatu yang geutanyoe galak, yang geutanyoe inginkan, hana thé meunyoe saboh sebab. Pertama ilée harus melalui sebab dan beule sebab, baru sesuai nama jih raja. Dan jika adalah, dan jika ada ianya sesuatu itu ditunggu serta anco segala sebabnya. Tapreh, atra nyang tapreh cit, tapi sebab meusaboh hana. Fasmul ghurur alaihi asdaq. Maka nama tertipu di atasnya itu lebih cocok. Meunyoe tapreh tapi hana meusaboh asbab nyang jeuet keu raja, nyang keu raja nan jih. Apabila trok nyan tipuan. Nyang namanya tipuan, nyang keureuja hinan lhée, peulhée peupeuet. Nyang pertama nafsu. Peuet. Yang kedua, cinta kepada dunia. Nyang keulhée, ka kata, syaitanul jinni. Nyang keupeuet, syaitanul insi. Nyan peuet boh keulompok nyang beukeureuja nyang sesuatu yang ditunggu apabila tercapai geupeunan ghurur. Maka dalam buleuen puasa, nyoe kon karab trok, kon kayém tadeungoe khutubah ceuramah. Dakala meunyoe geutanyoe beuet na tabaca dalam kitab, syaitan geuranté. Syaitan geuranté dalam buleuen Ramadan. Timoh teuk peurtanyaan, meunyoe syaitan ka geuranté, pakon na ureuëng peubuet salah? Ha, jawaban jih, peue bunoe nyang tukang grak geutanyoe untuk peubuet salah? Saboh nyang geuranté, lhée teuk mantong tinggai. Cinta kepada dunia, syaitan insi, dan nafsu. Nafsu begitu datang bulan Ramadan, teungoh tapeugét program untuk lawan. Nyang namanya lawan, kon kayém neunonton bola, imma meunang, imma talo. Meunyoe talo, dibeudôh lah peue-peue nyang larangan roh tapeubuet walau sedang berpuasa Ramadan. Meunyoe meunang, dapat terhindar meunyoe pengaruh daripada nafsu. Tapi ingat, tetap na cinta kepada dunia dan na syaitan ataupun syaitan insi, manusia yang berakhlak lagée jin. Watée azan ka ipakat u seumeujid, ngopi. Itanyoe pih ka na soe bayeue, keu ka tatem jak keunan, imbang tajak seumayang, karena hana deuh phala, jih ka deuh phala. Ha, pulom pakat pajoh mi atau lontong atau sate, tinggai aju. Azan bah enteuk seumayang jamaah nyan sunat muakkad. Fardu kifayah tinggai likot. Walaupun watée tabeuet nyang muktamad fardu kifayah. Rintangan mandum peuet na. Teuma hana tupat lé meutuléh. Karena lôn watée dakwah-dakwah jameun kan peureulée bahan lagée nyan kan. Watée ka meurumpok, hafai aju. Oh, peureulée inoe pat meutuléh, han pat lé. Ha, penghalang untuk ibadat, peuet, cinta kepada dunia, syaitan jinni, syaitan insi, dan nafsu. Hana susah. Ubé ôk saba, ubé ôk sagai cara, tapi ubé ôk nyan ubé gunong rayeuk enteuk. Fokus untuk beribadat. Meunyoe ka fokus untuk beribadat, yang namanya ibadat menzahirkan ubudiyah geutanyoe, geutanyoe lamiet Allah po, hana jeuet keu rintangan mandum. Pakon geutanyoe mantong han glah-glah teuh ngon peukara nyan, nyan hana fokus berarti. Meunyoe kheun ureuëng tuha, cap-cap canggée. Ilôn karena rayeuk lôn lam kawan ureuëng tuha jameun, bahasa ureuëng tuha nyan le teuingat mantong. Lôn peugah keu droeneuh bék sampai gadôh. Droeneuh hana tom neudeungoe, mak, nek droeneuh hana tom geukheun, tapi nek lôn geukheun nyan. Oh, kuyue bak kah cap-cap canggée kheun, berarti hana fokus. Nyoe-nyoe kon, ya, ya bukan. Lanjut. Geutanyoe meunyoe ka tatamong dalam ibadat harus fokus. Kalon meunyoe contoh ajaran tarekat Naqsyabandi, ureuëng nyang ingin mengamal tarekat nyan harus beubeutôi-beutôi. Maka ureuëng awai karena beutôi-beutôi geuberamal, trok peue-peue nyang geubi lé Allah, nyoe dalam istilah tarekat kheun nur Allah. Nah, itanyoe hék tasulok, hék tameuratéb, tapeuhutan. Oh, tapét nyan na mubreuet-breuet. Adak hana tameuratéb, oh, tapét cit mubreuet-breuet. Keu nyan nur Allah. Karena na salah surah, awai Yahudi diteurimong untuk mengamal tarekat Naqsyabandi aneuk-aneuk miet. Dalam penjelasan cara mengamal tarekat nyan, na meucukot trok nur daripada Allah. Na aneuk miet peugah, "Ilôn watée lôn meuratéb ka deuh mubreuet-breuet." Ipike nyang buneuk-buneuk watée tapet nyan, nyan nur Allah kan ka susah dudoe hana peujadeh lé aneuk miet amphon rupanya. Óh lheueh nyan na lom geuyue teukeudi yoh gohlom tameuratéb deungon zikir até, yaitu Allah, Allah, geuyue bayang, meutuléh kalimat Allah deungon tulisan nyang cukup gét bak até geutanyoe. Jadi miet nyan ipeugah, "Ilôn kon bak até mantong, bak tameh, ho-ho nyang leueu ka Allah." Nyan meunyoe Allah ma'bud bihak dih kon ka cirét. Hai ka deuh Allah bak tameh. Nyang geumaksud inan tulisan. Tabayangkan tulisan, eunteuk tapeugadôh tulisan, bulat pikeran keupada Allah. Nyan contoh teukat nyang bulat. Kon hal nyang mudah. Adak lôn gohlom trok bèk neupike cakap that bak lôn peugah, Abu ka trok hana. Ka lôn peugah phon kon roh lôn, lôn meunoe. As-salikin at-talibin kana tatanyoe. Ata Imam Ghazali tuléh keu nak tateupeue lé geutanyoe. Meunyoe trok ka trok. Karena Imam Ghazali awai kasyaf adék. Watée geuseumayang, Imam Ghazali keu imum, adék keu makmum. Dua rakaat geuparak, hana geuikot lé. Han geuyue tanyong, geuyue tanyong bak mak. Mak neutanyong siat bak Muhammad, pakon diparak hana diikot lé lôn seumayang luho bak rakaat keulhèe, keupeuet. Kontan geujaweueb, "Abang meuhé." Ban geupeutrok lé mak bak Imam Ghazali, si Muhammad peugah gata meuhé, muphom laju. Teungoh geukarang bab hé lam kitab Ihya, teuingat lam seumayang. Berarti geuteupeue adoe gobnyan ka kasyaf. Tanyong laju, "Hai, ka malem kah engke pat ka beuet?" Soe neutanyong gurée lôn, gurée lôn tukang cok silop di sudut kota Baghdad. Ya, jadi ulama awai sufi lom geumita péng keu geuharab seudeukah. Keujeuet lôn geudidik lé Abon jameun, kajak u blang kheun. Pakon ilôn han tu'oh jak u blang, kareuna gampông lôn hana jak u blang lagée Samalanga. Samalanga ureuëng bangai jak u blang, ateueng geuphok. Ureuëng nyan peugah laén kan bangai. Bak gampông lôn hana reuloh-reuloh ateueng, tak mantong bulée ateueng. Ateueng lagée thot, sampai kiamat lagée thot ateueng mantong. Samalanga kan proh. Óh lheueh proh, peugah laén. Ukeue lagée nyan cit meunyoe sithon dua ga meu, dua ga proh ateueng teuh. Hase bangai. Jadi, kalimat Abon terakhir, bék raya ulée teuôt na. Kiban surah raya ulée teuôt. Na beuet dua krek, ka seumeubeuet nyan hana mita rezeki lé, preh seudeukah. Maka meujan-jan lôn pih roh lôn peubocor rahsia tanyoe teungku watée seumeubeuet ban Aceh. Rezeki kamoe teungku bak ureuëng maté. Asai na ureuëng maté ka na rezeki. Nyoe ka imeu'en si purée, purée han. Ka itanyong keu dali tulak kifarah seumayang pat. Rupanya jih ahli hadih. Hadih hana ituri. Nyan ata lôn peugét. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Seudeukah tulak bala. Bala uroe akhirat leubeh rayeuk. Peuleueh seudeukah. Bék takheun tulak kifarah. Meuseudeukah. Tabalek nan. Brok nan-nan meunyoe tulak kifarah. Tulak kifarah, sang-sang tateuboh seumayang tanyoe kan, seumayang wajéb, cuma ka tatinggai keunong siksaan daripada Allah. Allah ka geujanjikan deungon seudeukah teutulak bala. Na saboh teuk hadih, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamratin." Hindarkan olehmu api neraka walaupun dengan separuh satu biji kurma untuk sedekah. Ya, jadi awaknyan awak Muhammad ngon ayat dan hadih, hadih untuk peuleueh seudeukah nak terhindar bala dunia dan akhirat, hana ituri. Ka iplueng laén. Ho ka bunoe. Intizar na, tapi asbab hana, ghurur. "Wa in tu'adil tarafan husulal asbabi wa intifaiha kana ismut tamanni alaihi asdaq." Dan jika menyamai ade, ya, ade tawasut, saban. Tarafa husulil asbab wa intifaiha, dua boh sudut hasil sebab dan tidak hasil sebab. Bandua item tan santeut. Na sesuatu yang tatunggu ukeue tentang sebab mungkin na dan mungkin hana, santeut. Kana ismut tamanni alaihi asdaq, adalah cita-cita, nama cita-cita atasnya itu lebih layak. Nyan kan? Jadi, peue kesimpulan, meunyoe na asbab nyang le, nyan raja. Meunyoe hana asbab meusaboh, ghurur. Meunyoe santeut antara na seubab dan hana seubab, tamanni. Ha. Nyoe istilah tasawuf. Lam nahu keunan cit na, la'alla. Litamanni. Harap-harap, jeuet cit na cocok. Ya. Tem. Santeut sabab, antara na seubab, hana seubab, santeut, boleh jadi keunan. Nyan phon boleh tapreh. Watée muntadhar bunoe, sesuatu yang tatunggu, boleh santeut antara na seubab, hana seubab. Meunyoe na, berarti ka itamong dalam raja. Meunyoe sampai seuneulheueh hana brat saho, santeut antara na dan hana, tamanni. Posisi nan jih tamanni, geutanyoe mutamanni, ureuëng nyang berangan-angan. Dan sungguh geuteupeue lé ureuëng nyang na até. Meunyoe até lah mane mandum na, trok bak leumo na dan meuhai ata leumo ngon ata tanyoe. Tasie ureuëng sidroe tacok até tagantung, hana ureuëng tanyong nyoe padum sikilo. Nyoe até leumo, na ureuëng tanyong. Nyang maksud hinoe kulub meualih lam. Watée kheun arbab lom, ureuëng nyang na até, até nyang sempurna. Até nyang sempurna na iman. Na iman di dalam. Nyan geumaksud dengan arbabul qulub. Geuteupeue lé arbabul qulub, ureuëng nyang na mata até, bahwa seluruh dunia itu tempat bercocok tanam bagi akhirat. Meunyoe ureuëng nyang ka até geuh nyan hana buta, itanyoe até teubuta, nyang teubleuet mata ulée, mata até hana deuh sapeue. Nyang peusinar mata até nyang phon ilée iman, nur iman. Lheueh nyan meutamah lom deungon nur ilmu. Lheueh nyan meutamah lom deungon nur zikir. Nyang geukheun lôn peugah bunoe nur Allah. Nur Allah nyan trok meulalui zikir. Nyang ka lhée boh nur mantong peunyeubab meucahaya até arbabul qulub. Ureuëng nyang geuteupeue donya nyoe peureulée cit, kareuna teumpat beucocok tanam nyang panen teungoh uroe akhirat. Na ayat, dan ayat nyan na nyang disalahgunakan lé ureuëng. Ka gadôh. Hana paih ulée. Eunteuk ingat, Karena ulée lôn ka kureueng paih bacut, watée gadôh han jeuet lôn ingat gadôh laju-laju teuk. Tabiarkan, that teuk geusah lé malaikat ingat. Dunia tempat bercocok tanam bagi akhirat. Wal qalbu kal ardi, até lagée ibarat tanah. Wal iman kal bidzri, iman lagée bijéh. Fihi, bijéh. Lam até iduek. Wa ta'ah, amalan kebaikan berlaku pada tempat berlaku thibu iya dan bajak bumi. Nyan bék até, bék nyang na qaf lam ba até mandum. Balek-balek tanoh meu-ue, wa imdaduha, dan taboh pupuk imdad nyan, bi nikmat keu tanoh, nikmat keu tanoh pupuk, bima yuqawwiha, dengan sesuatu yang diperkuat ia sesuatu akannya tanoh. Phon ilée dunia, tempat bercocok tanam nyang tapanen teungoh uroe akhirat. Hana teuingat lom. Wala tansa nasibaka minad dunya. Ujong, ka teuingat ujong. Kurang. Ibtaghi bima atakallahud daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Jadi meunyoe teungoh gadôh hanjeuet pike rusak ulée lôn, ulée hana paih lé. Tatinggaikan, teuingat. Wabtaghi, kon ibtaghi. Wabtaghi bima atakallahud daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Tuntut bima atakallah, dengan apa saja nikmat yang telah diberikan kepada kamu oleh Allah, daral akhirah, nanggroe akhirat. Akhirat tuntut, tapi wala tansa, bék tuwoe jatah gata daripada dunia. Dunia pih payah tacok. Peue jatah geutanyoe daripada dunia, nyan kheueh mazra'atul akhirah. Dunia tacok, tapi kan untuk seb ngon nyan hana pike-pike sapeue lé. Umong teumpat taberamal nyang singoh akan tacok hasil uroe akhirat. Jadi, donya beuna, akhirat nyang tatuntut. Bék balek. Na ureueng balek. Awak meuseudati lôn deungoe, na jak-jak bak seudati jih buet-buet lôn. Balek, meunyoe tabalek kiban kheun. Akhirat beuna, donya tatuntut, nyang ka salah. Wabtaghi, nyang geuyue tuntut akhirat melalui donya. Karena donya tempat bercocok tanam, panen singoh uroe akhirat. Di donya nyoe geutanyoe beramal, kon di akhirat. Tapi hasil bercocok tanam geutanyoe dengan tapeulé ibadat hinoe di donya, singoh uroe akhirat. Nah, kan ka mangat kan? Hai peue mangat. Ibarat kitab ka na, ayat ka na, hadis ka na, ka na jeuet mandum. Di ureueng nyang pakat woe bak ayat dan hadis, kitab hana ibaca lé, ipike ka seb ngon ayat dan hadis. Padahai ayat, hadis, Al-Quran, hadis ibarat kitab kon makna lughat. Jadi nyang sayang, ureueng nyang pakat woe geutanyoe bak ayat dan hadis, gobnyan makna lughat nyang jeuet. Oh, tabeuet kitab, geutuléh bandua kan makna lughatan wa syar'an. Nyang maksud makna syarak, bukan makna lughat. Singkira makna lughat, salah bèk taboh makna aqwalun wa af'alun payah seumayang. Doa bil khair. Ka azan di meulasah, di meuseujid, "Rabbana atina fid dunya," ka lheueh seumayang. Peue hék that. Jadi posisi, peue tu, donya, nan turi donya lé. Sesuatu nyang gohlom tatamong lam kubu nyan donya. Karena kubur adalah uroe pertama daripada uroe akhirat. Hinan mulai. Nyang keujeuet, paki mana na beuôt, lôn seumeubeuet hana tuoh nyoe, meucabeueng. Teutap meucen. Tapi neujaga enteuk bèk hana meuho riwang lé beuh. Na teuingat lôn peugah-peugah pidato watèe lheueh seumbahyang jeunazah bèk ureueng dakwah. Han tuoh pidato u paneuk trép. Pakon? Meunyoe ureueng göt, taintat bubagaih keu teumpat nyang akan geurasa balasan amalan keubaikan gobnyan di donya. Keupeue tapeutrép-trép inan jak meurunoe pidato geutanyoe? Bahkan na teumpat nyang sangat-sangat benci lôn. Keubeutulan nyang meuninggai ulama, aneuk geuh pih ulama muda, ipeugöt musabakah pidato inan. Untông hana lôn, meuna lôn ngon tungkat lôn lét. Hana dua aneuk agam, bandua ulama muda. Pidato tu siteungoh jeuem sapo. Nyan neulok kitab neukalon bèk neudeungoe ata lôn, ata lôn kadang jih salah. Meunyoe ureueng brok, bèk takeubah brok sajan tanyoe, taintat ju keudeh na rasa brok ideh. Jadi, kubur adalah awai akhirat. Meunyoe ureueng göt hinan ka mulai geurasa göt, meunyoe ureueng brok pih hinan mulai geurasa brok. Nyang keujeuet han jipeutrép. Nyang göt, mungkin tapeugöt perubahan. Nyang göt, lheueh seumayang peuplueng laju. Ureueng nyang keuneuk pidato, pidato laju. Kan kah, kan na jak mandum bak kubu. Padum droe nyang peureulèe jak bak kubu. Peuet, gulam ju keudeh. Ureueng keu huruek ka na ideh ka geupreh bunoe. Jadi, nyang pidato ka jeuet anu mulai ju nungku. Jan-jan neupiôh, neupiôh, neupreh masak khauri dari rumoh. Jeuet meunan. Nyan saboh model. Saboh model untuk bèk tatham ureueng pidato beungèh, takot beungèh keu lôn. Pajan cit tadakwah keu ureueng, bukan watèe nyan. Watèe nyan karena hadis kafa bil mauti wa'izan, meumada dengan adanya kematian ureueng nyang memberi pelajaran. Nyan salah sura, kon ureueng pidato memberi pelajaran, diri kematian tukang beri pelajaran keu geutanyoe. Sebagaimana gobnyan ka geuwoe, geutanyoe pih akan tawoe nyan sagai. Lheueh seumayang, nyang keu soe nyang berperan hinan? Apakah na teungku hinan nyang lagot su gobnyan dalam masyarakat? Geuhôi ju ha, ka cok ju. Idroen nyan pidato, pidato ju. Nyang deungoe, deungoe ju. Bah meunan gitu. Kan nyang keu huruek mantong preh deh. Peuet droe sagai peureulèe ureueng grak jeunazah. Nyan keu ureueng maté, keupeue that adai ureueng maté. Até lagèe tanoh, teumpat bercocok tanam. Iman lagèe bijèh. Taat, taat nyan amalan keubaikan, beurangkapeue mantong, lagèe ié ngon tasibu. Kalbul ardi, bajak, meu-ue, dan imdadnya bumoe, tabi nikmat kepada bumoe dengan sesuatu yang diperkuat. Ya, sesuatu akannya bumoe, pupuk. Ya. Geuploh teuk saboh-saboh. Wal qalbul mustahtiru bid dunyal mustaghriqu biha kal ardis sabkhatil lati la yanmu fihal bidru. Até nyang meulabô. Nyang brat di ateueh meulabô na laén lom, berlumur, hana lé nyang lagèe berlumur ngon leuhok baroesa tanyoe kan. Até nyang ka meulabô deungon dunia, ka karam deungon dunia, ibarat tanoh nyang keuring keurontang. Na beutôi basa ulôn, kan? Tanoh han udeb sapeue, keuring keurontang. Beutôi, ya. calon jak u Papua. Nyang han timoh padanya tanoh oleh bijéh. Até nyang gét bunoe teuh nyang na iman, na bijéh, na taat, na ngon sibu, dan na geumeu dan pupuk. Meunyoe até nyang ka karam deungon donya, nan lagée tanoh keuring keurontang nyang han rayeuk bijéh. Bijéh ubé tapula ubé nan sabe, nyan meunyoe até nyang ka peunoh cinta keupada donya. Rawa. Ie han tho-tho ka han jeuet taseumula kan? Ngop. Ngop bijéh. Wa yaumul qiyamah yaumul hasad. Hari kiamat, hari panen. Ha, dunia mazraah, tempat bercocok tanam, panen uroe akhirat. Ya? Ya. Wala yahsudu ahadun illa ma zara', dan tidak akan memanen oleh seseorang kecuali apa yang dia tanam. Ha, mungkin tapula padé takoh jagong. Nyoe padé, padé takoh. Nyoe jagong, jagong takoh. Wala yanmu zar'un illa min badzril iman, dan han meutamah tanaman kecuali dari bijéh iman. Karena wal iman kal bidzri, meunyoe tanoh até bijéh iman. Wa qallama yanmul iman min khubsil qalbi wa su'i akhlaqihi, dan sangat sedikit timoh iman, nyang iman bunoe adalah bijéh, serta brok até dan brok keulakuan, akhlaknya até. Tanoh. Tanoh hana göt, tapula bijéh. Na nyang timoh, tapi han subur. Kama la yanmu bidzrun fil ardis sabkhati, seperti barang han meutamah rayeuk bijéh bak bumoe nyang peunoh paya, rawa-rawa. Nyan kana bantum nyang gét nyang hana gét. Famanistajma'at lahul asbab, maka sidroe ureuëng nyang ka meusapat bak gobnyan segala seubab, ingat bunoe, asbab untuk seunang até óh ujong nyang geupeunan deungon raja. Pane seubab ka meusapat bak sidroe ureuëng minal ardit thayyibah, tanoh nyang gét, wal ma, na ie, wal madad, na sesuatu nyang untuk meutamah-tamah gét tanoh, teumasok pupuk, wa tathhiril ardi, dan peugleh tanoh bék na naleueng-naleueng, kama sabaqa, seperti barang nyang telah geujeulaskan bunoe di likot, wa alqa fiha bidzran jayyidan, dan geuplè lam tanoh bijéh nyang gét. Nyang bak ureuëng padé muphom, bijéh na nyang atra ka lheueh geupanen geucok keu bijéh lom. Dalam ilmu pertanian, jeuet tiga, meunyoe dua goe hana gét lé. Na bijéh nyang dipula khusus. Kemudian, watée ka lheueh béreh tanoh, tanoh gét, na ie, na pupuk, dan hana lé naleueng-naleueng nyang kuto bak tanoh, geutabu bijéh nyang gét, summan tadharal hasad. Kemudian geupreh masa panen. Rajian min fadlillah ta'ala daf'a sawa'iq wal afat mufsidah. Dalam masa tunggu panen, hal keadaan seseorang itu mengharap daripada karunia Allah Ta'ala dafa' geulanteue, kilat geulanteue yang merusakkan tanaman, afat, bahaya-bahaya lain, hama wereng, mufsidah yang dapat merusakkan tanaman. Fahadza lahu wajhun yusamma rajaan. Maka ini bagi seseorang yang menunggu, mengharap karunia Allah, bék na rintangan-rintangan sampai panen, inilah wajah yang fahadza lahu wajhun, maka ini baginya seseorang itu ada alasan karena ka lheueh geulalui padum-padum boh peukara. Peurtama, tanoh gét, na ié, na baja, hana lé naleueng, bijéh pih bijéh gét, geupreh masa panen, geuharab karunia Allah, bék na geulanteue, bék na pulom kilat yang merusakkan buah-buahan dan bahaya-bahaya yang lain yang merusakkan tanaman, termasuk hama wereng. Nyan ka na alasan untuk geutunggu rajak, sesuatu yang menyenangkan hati daripada Allah. Wa yusamma rajaan, preh gobnyan nyan geukheun rajak. Nyan jalur nyang gét. Nyoe balek. Dan jika tabu, bahasa Indonesia peue? Tabur cit. Tabu bijéh peue? Tabur. Ka na tau jaweueb. Dan jika mentabur ia seseorang akan bijéh pada bumoe nyang kreueh, nyang peue bunoe? Paya. Nyang paya na ié nyan deuh. Kreueh. Bumoe kering kerontang, yang tidak ada air baginya, dan menunggu ia akan panen. Lagée ureuëng bunoe cit, tapi tanoh hana gét, bijéh pun hana gét, ié hana, ka geutabu, geupreh panen, fahadza yusamma ghururan. Ureuëng preh panen daripada tanoh hana gét, bijéh hana gét, ié hana, nyan ghurur nan jih. Habéh watée mantong. Nyan mukabalah aju dua, saboh gét, saboh brok. Nyoe kombinasi. Dan jika itabu ia seseorang akan bijéh pada tanoh nyang gét, tanoh gét, walakin la ma'a laha, tetapi tidak ada air baginya tanoh, hana teuneulop, hana rot pié ié, dan musém khueng keunong tujoh, kon musém ujeuen. Wantadharal hasad, geupreh-preh panen, i'timadan ala ma'il matar, karena geumumat di ateueh na ié ujeuen. Fahadza yusamma tamanniyan, ini dinamakan akan tamanni, peue bunoe angan-angan. Nyang ka jeulaih bunoe geupeugah secara global, nyoe ka na contoh. Jadi lhée, raja, ghurur, tamanni. Maka sungguh jelas bagi kamu bahwa sungguh barang siapa yang menanam ia akan iman dalam hatinya, dan disibu ia akan iman dengan ia taat, dan dipersuci hati daripada segala yang keji-keji, seperti barang yang dipersucikan bumoe, dipeuglehkan bumoe daripada duro dan naleueng, falahu ay yarjuwa, maka boleh baginya bahwa mengharap ia. Nyang jeuet harab berarti dasar kesimpulan di likot nyoe, tabayana berarti kesimpulan di likot, meunyoe lam até geutanyoe ka tatanom iman, óh lheueh nyan bareng ikhi noh dengan amal kebaikan, bak surah tanaman ka tasibu ngon ié, óh lheueh nyan até nyang ibarat tanoh bunoe tapeugleh daripada nyang hana-hana gét, lagée ureuëng peugleh tanoh daripada duro-duro dan naleueng-naleueng, nyan bagi ureuëng nyan nyang ka jeuet berharap balasan daripada Allah. Wa ma duna dzalik fatamannen au ghurur. Nyang kon lagée nyan dua, tamanni meunyoe na ladôm, hana ladôm, ataupun ghurur sapeue tana daripada nyang gét-gét bunoe. Tapreh, preh panen. Meunyoe na ladôm, hana ladôm, tamanni, angan-angan, meunyoe hana meusipu pih nyang gét, tapreh panen, ghurur. Dan Kepada penjelasan nyang ka lheueh likot, itu isyarah dengan sabdanya Nabi alaihi salatu wassalam. Nyoe meunyoe cara geutanyoe. Hadih dudoe, awai penjelasan. Di ureuëng jih kon hadih ikeue, penjelasan meunurot gobnyan. Meulam pageue teuk, nyang keu lôn peugah bék itanyoe. Nyoe lagée nyoe, lhée boh tangkok ka bunoe. Bék tapike itanyoe nyan rekayasa Imam Ghazali. Hanya pemikiran beliau. Kon. Na hadis. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ahmaqu manittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahil amaniya. Bermula ureuëng nyang cerdik, kayyis, ureuëng carông, meunyoe jinoe peue ikheun tinggi, ék tinggi, tapi ék IQ, kon ék leubo, tinggi ék IQ, cerdas, man dana nafsahu, ureuëng nyang geupeuhina droe gobnyan, hana mong, hana takabur, geuanggab droe geuh hina, tapi wa amila lima ba'dal maut, dan beramal ia untuk hal-hal yang sesudah mati. Ya, neukalon, keunyoe ba'dal maut, alam barzakh mulai akhirat. Gobnyan dalam kehidupan dunia geuanggab droe gobnyan hina, tapi amalan hari-hari gobnyan untuk nyang akan geupanen lheueh maté. Maka lheueh maté tamong alam barzakh, itulah awal akhirat bagi geutanyoe. Nyan ureuëng carông, kayyis. Ahmaqu, dan bermula ureuëng nyang ulok-ulok, ureuëng nyang dipeuseutôt nafsunya akan keinginannya nafsu. Ureuëng peuturot hawa nafsu nyan ulok-ulok, geukheun lé Nabi. Wa tamanna, dan berangan-angan, 'alallahi, di ateueh Allah, amaniya, akan beberapa angan-angan. Geuharab lagée ureuëng jih si gobnyan bak Allah. Tapi buet peuturot nafsu, lian harab-harab bak Allah lagée ureuëng jih harab. Maka meunyoe ureuëng jih harab geukheun raja, meunyoe ureuëng nyoe harab hana asbab geukheun angan-angan. Nyan dari hadis nyan geukutip lé Imam Ghazali, hasil nyang ka lheueh tanyoe baca di likot. Han seb ngon hadih, rupanya na ayat lom, "Wa qad akhbarallahu subhanahu wa ta'ala am misli haula'i fil jannah wa la ubali." Oh, kai grup. Faqala fa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba ya'khuduna 'arada hadzal adna wa yaquluna sayughfaru lana. Dan sungguh geupeukabar lé Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada miseul demikian. Lam ayat, bunoe hadis. Lam ayat na cit nyang ka saban makna lagée nyan, yaitu lhée boh keulompok nyang na asbab, lagée ureuëng na tanoh nyang gét, na bijéh nyang gét, na ié ngon sibu, hana lé naleueng-naleueng, panen baik. Meunyoe hana, sapeue na, ghurur, na ladôm hana ladôm, tamanni. Nyoe ayat nyang saban peungeurtian. Fa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitab. Maka geutinggai ia ureuëng nyang keubaikan, ureuëng nyang amal keubaikan, dari sesudah mereka itu ureuëng nyang amal keubaikan akan satu keulompok warisul kitab. Awaknyan na dipeuroleh kitab. Jadi, lheueh keulompok nyang peurtama nyang gét, geuamal deungon asoe kitab, datang keulompok nyang keudua, na kitab cit awaknyan, tapi beda bak ujong. Ya'khuduna 'arada hadzal adna. Mengambil oleh mereka itu akan mata benda ini yang reugét. Geumaksud nyang reugét donya. Donya ipeuseutôt di keulompok nyang dudoe. Berpegang awaknyan kepada kitab cit. Ujong, wa yaquluna sayughfaru lana. Dikomentar, ya. Sayughfaru lana, hana peue-peue. Tateugoe maju donya, ubé-bé na tapeusapat laju. Allah kan geupeuamphon keu tanyoe singoh. Nyan hinan. Nyan hinan salah. Tidak beramal taat, cok donya dalam udeb donya, keu donya sagai nyang na, tapi harap-harap meurumpok keuampunan daripada Allah. Nyan kan lagée ureuëng tanoh hana gét, ié hana, baja hana, sapeue hana, meunaleueng lom, cok bijéh tabu, preh panen. Hana. Nyan kan bayyana, geupeunyata lé Allah dalam ayat nyan, anna hadzar raja la asla lahu idza lam yataqaddam alaihi ma yanbaghi ay yutaqaddam. Bahwa sungguh ini raja, harap keampunan pada Allah, harap balasan nyang gét daripada Allah. Tidak ada asal baginya raja apabila tidak terdahulu di atasnya raja barang yang sepatutnya bahwa didahulukan. Harap panen, tanoh hana, bijéh hana umpat. Nakala na, tanoh hana gét, bijéh hana gét. Lheueh na tanoh, na bijéh, hana ié. Lheueh na bijéh, na ié, hana pupuk. Adakala mantong naleueng hana tameu, hana ngon meu. Nyan raja nyang hana asal, karena bék tuwoe ilikot raja harus na padum-padum boh seubab. Han seb lom dali, hadih kana, ayat kana. Wa yadullu alaihi aidan, nyan peutanda peue? Seb barang bak Imam Ghazali. Ditunyok di ateueh yang demikian pula, yaitu meunyoe raja tanpa terdahulu sebab, nyan keu raja tapi ghurur. Hadis yang diriwayatkan daripada Zaidul Khaili. Ka lagée nyan aju, han dupu. Bahwa sungguhnya Zaid bertanya bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaid geuteumanyong bak Nabi, "Ji'tu li as'alaka an alamatillahi fi man yuridu wa alamatuhu fi man la yuridu." Lôn jak untuk lôn teumanyong bak droeneuh, wahai Rasulullah, teuntang tanda Allah pada sidroe ureuëng nyang na geukheundak lé Allah keu ureuëng nyan, dan tanda Allah pada sidroe ureuëng nyang hana geukheundak lé Allah. Teuh taturi ureuëng nyang na geukheundak keubaikan, teuh tanda ureuëng nyang hana geukheundak keubaikan. Tanyong Nabi, "Kaifa asbahta?" Kiban kondisi gata watée tabeudôh éh bunoe beungoh? Qala, geujaweueb lé Zaid, "Asbahtu, lôn beudôh éh bunoe beungoh, lôn keureuléng keubaikan dan ahlinya keubaikan." Lôn watée lôn beudôh éh beungoh lam até lôn, lôn galak nyang gét dan ureuëng nyang peubuet gét. Wa idza qadirtu ala syai'in min sara'tu ilaih wa aiqantu bi sawabihi. Dan apabila lôn sanggob di atas sesuatu daripadanya kebaikan, ban geubeudôh éh bunoe gobnyan galak buet gét, galak ureuëng peubuet buet gét. Apabila ék geupeubuet nyang gét, sara'tu ilaih, lôn segera kepadanya nyang kebaikan. Wa aiqantu bisawabih, dan lôn yakini dengan pahalanya. Lam até lôn yakin Allah akan geubri pahala. Dan jika dipeuluput akan lôn oleh sesuatu daripadanya kebaikan, uban lôn beudôh éh beungoh, na buet kebaikan nyang han lôn teumeung keurija, hazintu alaih, gundah lôn di atasnya, wa hanantu ilaihi, dan meuheuet-heuet até lôn keupadanya. Teuingat sabe ho nyang geujak. Bu-bu hana mangat geupajoh, éh-éh hana mangat teungeut. Nyan jawaban Zaid watée geutanyong di Nabi. Faqala, kheun Nabi, "Hadhihi alamatullah fima yurid." Nyoe keuh lagée nyoe tanda Allah keu ureuëng nyang na geukheundaki untuk kebaikan. Jadi, ban tabeudôh éh beungoh, lam pandangan até geutanyoe, buet gét dan seunang keupada ureuëng nyang peubuet gét. Apabila sanggob tapeubuet nyang gét, tapeubuet laju dan yakin Allah akan geubri pahala. Meunyoe han meurumpok peubuet, gundah dan apoh apah jeuet takheun hanantu. Teuingat-teuingat sabe. Keunan geukheun lé ureuëng tuha, teulah apoh ulée. Alai peue apoh, hana teupeue cit. Maksud jih, meunyeusal that meunyoe hana geurumpok peubuet. Nyan geupeugah lé Allah, tanda Allah geukheundaki keu gét keu sidroe ureuëng nyang lagée nyan. "Walau aradaka lil ukhra hayya'aka laha." Dan jikalau geukheundak lé Allah akan gata untuk nyang laén, kon keubaikan, geupeusiab ya Allah akan gata untuk nyang laén. "Tsumma la yubali fi ayyi audiyatiha halakta." Keumudian hana lôn peuduli pada barang mana alunya nyang laén nyang binasalah gata. Berarti meunyoe kon lagée bunoe, nyan berarti Allah geukheundaki geutanyoe keupada jalur nyang laén, dan Nabi sendiri geupasrah, ho nyang ka tajok, ka tajok laju, pat nyang keumah, keumah keuneuk peugah. Nyan meunyoe seubalik bunoe. Maka sungguh ka neuseubut lé Nabi sallallahu alaihi wasallam tanda ureuëng nyang geuiradah dengannya ureuëng akan keubaikan dan hasil daripadanya oleh Rajab. Yang terakhir menyatakan kelebihan Rajab dan penggemar pada Rajab. Nyang ka lheueh tabeuet ka meuri teuh raja, teuh khauf, teuh ghurur, teuh tamanni. Nyoe keuneuk peugah inoe keulebihan raja, karena nyang gét dalam agama raja dan keuneuk nyatakan cara geupeugalak geutanyoe beuna raja. Ketahui olehmu bahwa sungguh amalan ateueh na raja leubeh tinggi daripada amalan ateueh khauf. Geutanyoe tapeubuet taat, tapeubuet amalan keubaikan, na taharab balasan, keampunan daripada Allah nyang leubeh tinggi daripada tapeubuet amalan, tapi ho nyang tajak geutanyoe yo keu Allah, tapi amalan na, tapi geutanyoe yo akan siksaan daripada Allah. Pakon gét raja deungon khauf? Karena yang paling dekat hamba di sisi Allah Ta'ala, yang paling cinta mereka itu hamba kepadanya Allah. Di antara geutanyoe hamba Allah, toh nyang paleng toe. Nyang paleng toe, nyang paleng cinta kepada Allah. Wal hub yaghlibu birraja. Dan rasa cinta kepada Allah le brat deungon raja. Nyoe, meunyoe deungon khauf, pane na cinta teuh kepada Allah. Ya, ya sabe ho nyang tajak, ya sabe. Meunyoe raja, timbul rasa cinta. Fa inna raja al khairi yuqarrib wa yuhbib. Karena harap kebaikan dipeutoe dan dipeugaséh sayang. Wal khauf mujib lil harbi, rasa takut dipeuwajib bagi lari. Wa ilaihil isyarah biqaulihi alaihi salatu wassalam, dan kepada raja timbul rasa cinta, khauf timbul lari-lari ju, meunan jeuet ju, lari-lari, hana rasa cinta kepada Allah. Isyarah dengan kheun Nabi alaihi salatu wassalam, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Bék sagai-sagai maté salah seorang kamu kecuali dianya seseorang itu dipeujroh sangkaan dengan Allah. Na teuingat bab-bab talqin. Watée na ureuëng keuneuk sukreut maté, tugaih geutanyoe nyang udeb, di sampéng tapeuingat kalimah, kalimah syahadah, tapeujroh zan geutanyoe kepada Allah. Jadi, tapeugah sesuatu yang timbul rajak gobnyan kepada Allah. Allah Taala walaupun ka geuseudiakan jalan untuk geuazab geutanyoe, na nuraka, na syurga, tapi Allah Taala brat that geusayang keu geutanyoe. Di tanyoe sigohlom tawoe kepada Allah, beuna lam até geutanyoe, Allah Taala geusayang kepada geutanyoe. Tapeubeudôh rajak keu ureuëng nyang karab meuninggai. Bék na teubalek enteuk, gobnyan cukôp yo geuh keu maté, takot geuculok lam nuraka lé Allah Taala. Nyan ata nyan tapeugadôh. Kiban ibarat, wal yuhsinid dhanna ala rabbi. Tugaih geutanyoe udeb, watée tatalqin ureuëng nyang ka rab meuninggai, tapeujroh zan gobnyan kepada Allah. Nyang keuh hadis, bék maté geutanyoe dalam kondisi brok sangka kepada Allah. Usahakan bék maté geutanyoe kecuali dalam keadaan jroh sangka kepada Allah. Kalimah kan han geubi leuleugö kheun beujareueng dan bék takheun neukheun. Nampak? Bék takheun teukheun neukheun. La ilaha illallah, taeu meuleb-leb aneuk mata neukheun. Takot geuasek. Padahai geuasek keu Iblih nyang peutaba ie. Tapi keu geutanyoe geuasek keu atra geutanyoe yue kheun, han kheun nyan. Ka puak ayah kée maté kafé nyoe. Nyan, han geubi. Dan lam ruweueng nyan, nyan tahsin dan geuh nyan lam ruweueng. Ha, tiep-tiep tiga takheun lé la ilaha illallah. Geutanyoe tawoe bak Allah beujroh tan, beujroh até geutanyoe keupada Allah, walaupun na salah-salah, Allah geupeuampon, ya, meunan-meunan tan. Dan geutamong, geukunjong lé Nabi sallallahu alaihi wasallam di ateueh sidroe ureuëng, ureuëng nyan dalam naz'a, jak saweue rumoh sakét. Faqala, geutanyong lé Nabi, "Kaifa tajiduka?" Kiban peurasaan droeneuh? Bék neuboh makna engkau berdapat, seolah-olah gobnyan ka gadôh, ka seutôt bunoe kon. Na rumpok ka. Ilôn lôn terjemah nyang bebas bacut, ya. Kiban peurasaan droeneuh? Jaweueb, faqala, geujaweueb, "Ajiduni akhafu dzunubi wa arju rahmata rabbi." Geujaweueb lé ureuëng sakét, "Lôn peudapat kondisi lôn jinoe, lôn takot keu desya, lôn harab kasih sayang Po." Na bandua peue. Rot na buet salah, ya lom. Tapi rot na buet-buet nyang keubaikan, lôn mengharap kasih sayang Allah. Jaweueb Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Majtama'a fi qalbi 'abdin fi hadzal ubarihan mautin إلا أعطاه الله تعالى ما رجا وآمنه مما يخاف. Hana meusapat dua boh. Toh dua boh, raja dan khauf. Dalam até sidroe hamba Allah pada ini kondisi, bèk tanah air boh makna. Kondisi ureueng karab iteubiet nyawöng, tapi mantong na bandua peue. Ya keu dosa, harab kasih sayang Allah. Illa, kecuali geubri akan hamba lé Allah Taala ma raja, peue nyang gobnyan harab, yaitu kasih sayang Allah, wa amanahu mimma yakhaf. Geupeuaman lé Allah akannya hamba daripada barang nyang takot ia. Nyan keuh gèt that lagèe nyan. Beuna bandua peue, keu desya tatakot, keu kasih sayang taharab. Nyang ka jeuet nyan. Wallahu a'lam.